spera ku siman ku berdat nos lo trata e presupuesto di Tourism Product Enhancement Fund, ku ta TPF, ku manera ta konosí mas o ménos un 4 aña pasá na momento ku nos a privatisá ofisina di turismo. E tempu ei nos a kombersá tambe ku Timeshare Association na Aruba pa nan tambe por igualá e tempu ei e room tax ku e 2% ku normalmente bo no ta paga pa room tax den kaso di timeshare, pero ku nan aprobashon i ku e meta di por destiná e fondonan aki naturalmente pa proyektonan ku ta na benefisio di turismo di Aruba, nan a bai di akuerdo pa nos por introdusí esaki. Awor e un tax ku normalmente nunka nan tabata pag'é i no un tax ku eigenlijk ta konta tampoko pa timeshare, pero dor di meta ku nos a hinka den lei, nan a bai di akuerdo kuné i e 2% aki a base di protokòl ku tin ku Timeshare Association e tempu ei, nos ta invertí esaki den proyektonan huntu ku nan partisipashon tambe, manera ku ta Linear Park i un kantidat di otro proyektonan, manera rekohementu di sushi, rònt di beach nan, nos ta pone barí di sushi pa tin limpiesa, den proyektonan ku tin awor aki nan pa loke ta trata e maneho di plataforma di kachónan i pushi na riba kaya ku nos ta hopi krítika di parti turismo, tambe nos ta hasiendo kontribushon aki. Ehekushon di próksimo fase di Linear Park ta haltu riba naturalmente e plan tambe ku tin. Asina nos por pensa riba diferente otro proyekto na manera Welcome Plaza pa loke ta trata e barkonan krusero i tambe esnan ku ta tene diferente parti di Aruba limpi ta kai bou di presupuesto aki. E krítika ku mi por a skucha di parti oposishon purbando di mustra komo si fuera ku e fondonan aki un fondo públiko i ku esakinan lo mester bai den un fondo general. Atrobe ta e mala fe mi ta kere di informá komunidat robes, pasobra nan sa bon bon ku e tabata un impuesto ku nunka tabata wòrdu kobrá na Timeshare Association. Nan sa tambe ku a palabrá e tempu ei nan a bai di akuerdo pa por paga esaki netamente pa por bai na proyektonan pa nos turismo, pa por logra tambe e resultadonan ku nos a mira te awor aki nan. I mi ta hopi kontentu ku atrobe nos por mira dor di kresementu di turismo, dor di kresementu di kantidat di bishitantenan, bo ta mira un kresementu tambe den fondo, den plakanan ku tin pa TPF aki.